naidi ani basuni prago famani tabu kisa blog o phekya nungno blog phunungnai putu step khai phunungnai naidi basuni prago famani aro gose bukhi dogo se aro na khana roi tongo phai tongo naidi nok tabuk hugroko thamanai hugroko thainai tongo hugroko phunungnai nangno thungriye basini paraga famani gurinai tabu hugo thamlai hugo thain tongo nangno hugro phunungnai naidi tabu mui ro bolo aro bithi ro pekha ke batabu hugo thnai hugo thain tongo nangno phunungnai hugrong no musu bolong ro kotor naidi blong si kabang maro kojong maro khaitok pe tuiro busunai thok no thung phunungnai jese borok tui kufu naidi tui kumani jaga se naidi busut tui parai hello laina tongpadi do log naidi gaham nangjago hinkani youtube channel long subscribe like comment khaidi kisa video rok naithoga hinke ba kisa comment rok khaisi di naide ta phunui tongo step phunui tongo Podang momo. Oro ek sapto pore ingke khangmanai pura.